Szczęść Boże, wszystkie Ślązoki, Szlejzery, Ślązacy. Zbliżają się wybory do Parlamentu Polskiego i już widać, jak niektórym odbiło zelter. Jak dawałem się podpuszczać przez tych, co chcą, żeby nie było między nami jak największe sztamy. Kiedy wszyscy chcą, żeby my, każdy osobno, żeby ci szli z tamtym, to z tamtym, tam o wamtym, a najlepiej, żeby nie było jakichś śląskich richtig listy do wyborów do Sejmu. Tak richtig śląsko lista do Sejmu jest możliwe, tak jak ostatnio padło, że tu w województwie śląskim, a i opolskim możemy być skuplowani z jakąś partią ogólnopolską i pod szyldem Ślązoków razem wziąć na swój szyf wszystkich z adnotacją. Wspieram je. Wiosna, jesień, zima, czy jakoś inkszo ferajna. A Jerzek Ślązok. No ale cóż, od rano słyszę w internecie, że jedni na drugich durplują, a szukają do swady. Jakiś przytrzymał fana biało-czerwono, czyli fana Ostrawy i Frankfurtu nad Menem, jak i fana Rzeczypospolitej Polskiej. I już tu wszyscy ciepią się na mnie, jak ją śmiał wziąć fana polsko do ręki. A ja nie jest obywatel Polski? Wy się nie są obywatele polscy? Gańbicie się tego, że się są obywatelem polskimi? To wystąpcie do prezydenta Rzeczypospolitej, że nie chcecie być, że chcecie być bezpaństwowcem. No, a może chcecie być obywatelami Republiki Federalnej Niemiec, to będziecie niemiecko fana trzymać. No tak samo idzie powiedzieć o każdym Ślązoku, co trzymie niemiecko fana. Jak on to śpi trzymać fana niemiecko, jak on Ślązok. A Ślązoki to nie Niemcy. Tak jak Ślązoki to nie Poloki. Ale Ostrawa to polskie miasto. To jeden z najbardziej śląskich miast. Śląskie. Więc każdy Ślązok może trzymać fana Ostrawy. I go nie ma za to gańba. Albo zaczynają tam już pluć z innych powodów. Że tamten siaki, tamten ten nie puklaty, tamten świdraty, tamten jeszcze coś. I jeden na drugiego plują. No pomyślcie sobie teraz, wy wszystkie, które plujecie na Ślązoków razem. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ze Ślązokami razem szedł ktoś z Ruchu Autonomii Śląska, ze Szperu, z mniejszości niemieckiej, ze Związku Górnośląskiego. No ale dajcie pokój, no. Jak ktoś na mnie pluje i obraża, no to nie widzę, żeby go wpuścił na listę Kajobyda tym pierwszym. No nie mogę. Bo być, no ludzie, dajcie pokój. Przecież nie wpuszcza na listach tego, co padł, że założyciel Ślązoków razem, czyli jest jakiś czynownik państwa polskiego. Nie, to wyście są pożyteczne idioty dla państwa polskiego. To wy wszystko robicie, żeby Ślązoki nie byli zusammen, do kupy, razem. Wy wszystko robicie, żeby było dur rozpierducha, żeby to podzielić. Tak jak w 90 roku powstały śląskie organizacje. Związek Górnośląski, Związek Górnoślązoków, Ruch Autonomii Śląska i mniejszość niemiecka na Śląsku. A czemu to tak tyle powstało? No bo Ślązoki by mogli na Rosji powiedzieć, tak jak powiedział Michnik, my nie chcemy być z Polską. My tu są siłą, my tu możemy rządzić. I teraz się dzieje genau to samo. Tego się boją niektóre w Polsce, że musieliby się liczyć z naszym głosem, z naszą siłą. Więc to wszystko robią waszymi rękami. Waszymi, nie cudzymi, waszymi. Swada, ja nie pójdę z nim, ja nie będę z nim, ja tamto. I co z tego będzie? Jedna wielka ostuda. Bez tego no, trzymajcie się.
Jeszcze jest czas. Jeszcze idzie powiedzieć. Wracają. Nie gorsz się. Przepraszam. Pomyliło się. Puścili mnie w kanał. Powiedzieli mi głupoty. Jeszcze idzie. Naprawdę. Naprawdę. Jeszcze wszystko idzie załatwić. No trzeba chcieć. Także czekam. Kiedy będziecie chcieli. Bo ja chcę iść ze wszystkimi cudami. Razem do kupy. Jak to woli. Żeby my się trzymali jednego kierunku, jeden Richtung, to wtedy wygramy i będziemy mieli i język, i etniczność, i województwo Richtig Śląskie, Wierchnośląskie, a można jedno województwo całkośląskie, co jest raczej nieprawdopodobne, ale Wierchnośląskie województwo szłoby zbajstować, szłoby powiedzieć naszym przyjaciołom z Zabrynicy, wy się rządźcie sami. My se tam zróbcie Jaworzno, Sosnowiec, Kraków jako jedna metropolia, a my tu mamy Śląską metropolia, Inoccieli i Nożyka. Ja. A nie, że nam będą wciskać, że my mamy być razem z Krakowem. Ja nie chcę być z Krakowem. Tak jak moje starzyki z Godule nie chcieli, ani moje starzyki z Fręcidy nie chcieli, ani starzyki i staruszki nie chcieli do Krakowic, tak to też nie chcę. I mam nadzieję, że moje bajtle też tego nie chcą. Więc zróbcie wszystko, co by my stali się richtig siłą, a nie żeby nami rozgrywali jak bajtlami. Do już zaś. Pa. Z Bogiem.